Roşanê Tanî Adirî bernameyan ku Sîrt de, manî kî Vêsirqanê dewê Xelkan de, ma dew peynirê şima ra eysena, peynî ma dewa. Yanî koy zî sînorê ey û Norşînê, tîya ra pey tîya Bitlîsî yo. Tîya zî en milmil gêno, heta van, heta o hetî wetî zî zazakî qisey kenê dimilkî. Ma amê tîya, hîrê dewê Sîrt tîya zazakî qisey kenî. Ma amê jo dewe Xelkan. Ma pîya bivîne, pîya bigêre, çar amê tîya, durumîne senîn û ma pîya bivîne. Selamun aleyküm. Qewet bo. Selam, hoş geldiniz. Xêr mîyan de bî. Sağ olasın. Senîn î? Xêr ameyê şima sera. Xêr mîyan de bî. Şima senîn î? Elhamdülillah. Qewet bo şima rê. Sağ ol. Şima jî şî baş î? Baş û sağ bî. Şima nêgî fistiqî nayê ro şima? Ma fistiqî nayê ro, taze vasto, 4-5 serrî ma nayê ro. Ma uğraşmış benî. O 4-5 serr şima ro rindeke qicikî. E. Nê, tayî ra baş î, tayî ra taze ma tanim kenê, aşî kenê, qet kenê. Şima her ju. Tabii, ca vegana ana bir aşî ma ci ra kerd yanî, yanî aşî veganî. Tu çara zan tu aşî kerdê? Eva mi ser parmanî aşî kerdê. Ser ina las bikera ke bîlî benî. Çend dönüm to tîya ra mi to kerdo? Nêzdîkî 700 donimî ma, 760 donimî. 760 donimî to kerdo fistiqî. He. Çend serr de eno dar beno pîl fistiqî? En az 10 serrî, 10. 10 serrî. He. Înî zaf mi nêbenê pîl, nê? Qij manenê. Belê, wela benê pîl, ço. Benê pîl. Benê pîl, he. He. Te, ho, şima ka hîn zimistan teka amê êgo zêde vêcê tîne tera kên, se kên teka? Ma tera şinenê, ma dorê jînî virazenê, aş, dorê jînî ma çite kernê. Te dorê tene cite kenê? E, ma tev cite kenê, tamam, mi cena tîra ma tev cite kerê. Pêgo daha erdo bu. E, tabi, tabi. Dara bi zixme. E. Şima cite hemine kenê ya jo? Ma komple cite kenê, komple ma na tev cite kenê, na heta şêno bibinê. Ray xela. Ew etê catî esto. Jo fistiqî mesela, hewa gî senî lazim o? Hewa jê tîya de normal o fistiqa rê. Yanî hewa gî, senî hewa ci rê lazim o? Zaf serd. Wela gele nemlî nêba gele ku hewa ê fistiqa. Gele nemlî mi yo? E. Voyra bigêro yanî? Vewre tîra kemî yena. Voyra zaf bêro tesîrî esto ya? Nê, nê. Tesîr çinê ko? Nê. Îşyan nêkeno. Nê. Ma zeytûnî zî nayê ro, to rê welo ma zeytûnî zî nayê ro. Şima zeytûnî zî nayê ro? He. Ey zî bîyo pîl yanî? Tabii, ey zî yena jî. He. Hêdî hêdî yanî her çî virazên yanî. Yetiştirmiş kendi, he. Piyaseyê na seyna, piyaseyê sima? Piyaseyê jî nîne, kilo jînî 25, 25, 26. Ta ara de kilo jînî. Êgo fistiqê şima bîyo pîl şima tera kên roşenê esto yanî? Nê, wela homa çinî, ma taze ma yetişmiş kernê. De dew de tay estê ma nayê ro, ê endikê, baradayê. Ema şenikê. E, hinî taze ma nayê ro. Şima toxumê çar ardî? Toxum zî ma tîya de nim kernê, ma arnê nanê ro. Û sera verêne ma aw danê. Teyna aw danê? E, sera verêne ma aw danê, piştî jî ma aw nêdanê. Hîn qet aw nêdanê? Nê. Yanî, aşî nen tewro? Aşî ma kerê. Cinsî nen tewro? E, ama hinî aşî kerê. Hanî wekî to kî jîna va, mi sera na aşî bîyo, mi ser ma aşî karo na. Kol aşî kera ser nanî ke girdî benê. Yanî 10 serran vat pey, 10 serrî ne û 10 serrî de gîyê. Gava ti di hewî hîra aw bidi ci, musena aw yanî? Nê, wela aw ke ku bakî bida baş o, ma aw ke çinî, aw ke ma rê kura bîyane. O dar ver heme cite kerdo. Safî. Şima pê citê xo, şima pê destan kenê yan pê motor? Nê, ma motor esta de, kê da motor. Jo bira honê kuca xebetîyeno? E, du birayê xo me, e. Birayê to? E, birayê min o. O zaman pê destan qazme keno. E. Xebatê şima senî şina tîya, dor verê şima heme? Wela xebata ma, ma wesarî gavê ko dorê jîn ma hefr kerê, ma çend hebî îşî pişenê de arî xo nim kernê, biradenê. Xêr jî enî kar şima çi ken tîya dewe de? Dewe de wela ma îşê ma pa dewe, wî başka teba çinî yo. Emeklî zî ma bîme. Emeklî me. Ma rê henî qisên dewe bike. Dor derê şima heme kurmanc. Dewa ma kurmanc enî tev tîrana dewa cîyaya naya ma na tîrana. Ena mewqîyê komple heta şina Bingol tev Zaza o. Yanî en dor verê şima hîrê tên, hîrê, hîrê. Nê, nê, gel, ena eşîra ma hîrê çer dew ya, tîyara çe panc şeş dew ya. Mendeyê dîş ma û ser o temamê jî, hey Bubacî nêvanê. Kê Mahmudî vanê, kê Weloyî vanê, ey tev Zazayî. Kanc heb eşîr şima zanî yanî? He? Eşîr olarak şima zanî kanc heb eşîr ne dewê şima? Eşîra ma ma rê Çir vanê, Çiyayî vanê. Çir vanê, Çiyayî. Şima ça ra amê tiya? Wellahî ma nêzanê. Tayî ra vanê ma Tuncelî ra, Bingol ra, hetê Enimî ra Tuncelî ra amê. Tayî vanê Diyarbekir ra amê. Tayî vanê Bota ra amê. Ma êdî nêzanê ha. Nêzanê, esey ma nêzanê çi ko ra amê. Baş o. Ma şêrê kekê zî, birayê tu zî ma qise bikerê. Vatê to berxudar bî, kê şima amo bo. We şima ser a. Qewet bo, bereket bo. Sağ ol, teşekkür kera, var ol. Sağ ol. Şima ma hanî kî hetî dewe de şinî, tiya hevalê kî zarê erde xebetîyenî, darê fistiqan nêro, yanî darê fîdan, ma verê fîdan nêro. Hanî kî qazme, yanî êdî dî dor ver vêşnenî, cite kenî. Merheba to rê. Merheba, sağ olasın. Xwedê ji te razî bî. Qewet bi şima rê. Şima û çima ser ameyê, sağ olasın. Şima de baş î? Sağ bî. Şima se kenî? Qewet bo, bereket bo. Xwedê ji we razî bî, Xwedê îmam de we. Sağ olasın. Şima çima ser ameyê. Çim weş bî. Senî şina xebatê şima? Şima se kenî tiya ka? Wella xebata ma, ma fîdanî nayê ro, ma uğraşmış benê. Tarım. Yanî her dî ma şima nêkî mîyan here de, erde. Tarım, tarım, îşê erdim ya. Şima fîdan key nê ro? Imsar hîrê serrî yo. Hîrê serrî. Imsar hîrê serrî yo ma başlamış. Fîdanî merdim amnan nanê ro ya? Ne, payîz e, ina çax. En çax de nan ro? En çax nan ro. En çax de nan ro. Şima hanî kî tiya cite kenî, tiya vêşnenî, çi rê vêşneno şima tiya? Ji bo ena vaş pêwre de nimnêka gelek û cilê bim nimnêba, engel nêba, qenî ma çi de rehet wişk mebikin. Fîdanî şima aşî kerdê xwu ra? Ma tay aşî karê, tay mende, şeş hewt hezarî ma aşî karê. Şima çend tane, şima çend heb nê ro? 30 40 hezarî. 30 40. 14 yanî. Hani 30 40. 30 40. 30. Şima heme aşî nêkerdî? Nê, wela ma heme nêkerdî. Êrî wextê ke lazim o semedê aşî yanî? Nê wextê mesela dare heme wekî ev, çawa însan heme wekî ev nîyo, dare zî henî ya fîdane. Yanî hîç gere bibo. Tay yetişmiş benê, tay nê, gavê ku benê ma rê dî bikenê. Bêro hîç bibo pîle, wextê aşî bêro. Wextê bîya ba aşî ma rê aşî bikena, Allah hes bikena. Şima mîyan de gêrên kanca heb amo aşî şima aye. Şima aşî senî kenî? Aşî wela ma nêkernê, ma westay arnê Sêrt ra. He, Sêrt ra anî. Bi hebî danê pero, heba cê 1 milyon e 500 hezarî, baxnotî yanî. Ya jo baxnotî. Jo baxnotî yanî. Jo aşî. He, jo aşî. Tiya dor ver dewan şima jo fistiq nêro yan şima tey nayê? Wela ma tenî nayê ro, ey ku başqa ma yu çî nênayê ro, tay zî xela nayê ro, estê seyre sey taqî. Başqa nênayê ro. Şima bina ro hîdî belkî tiya bi zaf. Belkî înşallah ronenê, bimusenê. Pane zazayî de henî, manê be pesê sîya. Yanî de enyatlî yê, wextê wî teba de kerine, kerine. Eno nîya? Wela zazayî de enyatlî yê. Zazayî kurmanca berbatêrî yê. Vanê înatlî, van sera wişkî. Îşte enyat, enyat. Manê be zazayî nî. Tabii. Ey to va zaza, tiya ma hetî ziyaret ser, hetî Veysel Qaranî ser heme kurmancî. Tiya Vega ema ena zaza ça ra amê tiya? Zazayî ko ra amê, ji xwe dem to rê va, yû Diyarbekirî, mi rê ya ser ma Diyarbekir de, mi rê va ma hewt biray, hetê Tuncelî ra ma amê, mi kewtî mîyanê Diyarbekirî. Ma anî hewt biray wirna çiya bîn bevila. Belkî yû zî tî ra amo. Û pî û pîrkê ma vanê ma Cizîra Bota ra ameyme, ma eşîra Mîr Sevdînî me, ma Axayê Sorî vera remayme ameyme vanê. Axayê Sor esto re tarîx de. Axayê Sor verî ay het Îran ser o? He, hetê Îran ra amo de hetê Bota de mendo. Axayê Sor. Vanê ma vera remayme, yanî ma hete ra cora ameyme. Yanî belkî ma ameyme tî de kewtîm de zaza mîya bîn be zaza êdî. Hîç belî nêkeno. Yanî ti van belkî ma kurmanc amê tiya bî zaza. Belkî yanî ki belî nîyo. Çimkî tina çevra ma de hîrê dewî ma zazayme. Yanî we Sêrtî sera. Çerdî nîme, û dewa ma bağlî ma na tî de Arinç eya kurmancî. Ma û Xela û Çir. Ma hîrê dewî zaza. Başka çî nî. Ay, to va eşîrê şima Cizîra Bota ra amê, nameyê çi? Mîr? Mîr Sevdîn. Mîr Sevdîn. Mîr Sevdîn. Nika zî namê eşîrê şima çi yo? Ay ku namê eşîra ma, ma we Çirî sera, eşîra Çirî. Nika şima Mîr Sevdîn fek tera vera da amê? Tabî canim, o êdî rew ra, o va 300 serrî yo. O eşîr şi, o eşîr o ma êdî vîra kar e, o temîya. Ame bi Çira, bi Çira. Êdî ma Çira eşîretî. Se serbatê şima bi çewa böyle nîyo. Ma çav kim? Kanca eşîret. Gerçi hînî zaf eşîretî pay nêmende. Eşîretî temîya, elhamdülillah. Axayî de hetê ma de çinî, hetê Mardîn û Diyarbekir de gelê. Ê ma toprak ağası çinî. Axayê ma esto, erdê cê wekî cayî çin. Wekî dîrekê winay bin de çin. Axayê ma eşîr reîs e, eşîret reîsî ye. Yanî çin o, ew dî wekî yewê ma no. Ama cinî dewê cêrenî nê. Tefşêne destê xo nanê wire ser, ka heta axa de tewbe erî wa pîle vajîne vey meke. Vay vay, çinî ben, raşt a ben. Wella. Verco ana kerdine. Neheqî zî bîye. Neheqî zî esta, o zulm zî esto, heqa. Axayî ka çiqa de zalimîye îdî Allah vano. Bin destê dewleta axay û mîrî bîye. Îdî ka kê wetem yenî. Yanî çi vatînî dewlete eno karînî. Raşt a. Yanî axa û beg, axa û bega û mîra çi vatînî dewlete eno karînî. Verco axa begî kot bî, yanî çerxî dewlete. Dewlete, yanî dest û milî, dest û nîngê dewlete bî. Ver Osmanlı. Tabî, tamamê cîne, mandala cîne bî, henimê cîne bî, tev begî û mîrî bî. Milet tev cîne rê xebetîyayne yanî. Şêxa rê. Xêr jî tîya şima dew de çi kar kenî? Ma vernî cayê xo rê şînî be xebate, de dew de ma tay eşya meşya tof karîne, ewo başqa de çi bo. Nika dew de şima çi ramenî? Yanî kar, şima çi kar kenî? Kar wella ma xo rê genim tof karînî, pîvazî ma tof naynî ro barîn daynî be genim arînî, hîrê çar hebî heywan ma karîn pêwa, xebata ma hewa. Senî erdê şima esto şima biramî? Şima dew de. Dew de. Dew de tîya ra hîç koyî nêsena. Tîya xelan o, îde dîmdaran o, xo cîna ra evê. Kê şima wan bû, semed vatê to. Va xatir bi şima ma şêre. Şima rê qewet ma zehf wext şima nêgêre. Sağ olasın. Ve şima sera. Oxir şima rê. Tamam, şima tanî adirê ma nîkî amê dew de gêrên, hînî zimistan o, tekî merdimanê kî mîyan erdan de jo kolîyan birîyeno, jo cite keno, jo zî fistiqan nano ro, aşî keno ma vace, hîn nêno de, şima rê zî qewet bo, apo. Allah şima ra razî bo, şima bi xêr amê. Xêr mîyan de bî. Ma şikê şima bişinasne? Ez, namê min Mehmet Salih. Ez emeklî memûran e. Ma yenê tîyay, dewa ma Xela û namê ci. Dewa ma 200 serrî zêdêr, yanî tebay ke ma şino zêde tîyay de yê. Feqet amayîşê cîne jî keyên de ku wextê amê dî hetê sero de amê, yanî hetê Îranî de veya hanî Wan cîne de ra ku amê, yanî Xela tabî tîyay ra gele, yanî sadece yew dewe tîyay do, feqet reynê cînîne jî de estê. Yanî de Batman de, Kozluk de, Silîvan, heta be Konya, yanî bîye vila şîye. Yanî dewre bî vila vejîye şîye. Nê, yanî sero de wextê ku amê, eynî Xela yê îne jî feqet, jo eşîret bi îzî tay tîyay ra mendê, mende jî bî vila îdî şî vetê heta be Konya şîye. Yanî ne ma tîyay de ma yî dewe tenîme. Feqet ma ji xeynî tîyay jî, yanî hetê sero de jî dewey estê. Yanî hetê Erdîşî, Patnos, îtine cara jî şarê Xela estê. Yanî wê de ku vanê ma jî Xela yîme. Feqet yine enê Xelayî ez bawer namê eşîretî yo. Namê eşîretî yo. Yanî gerey bî, feqet ma yî dewe tenî tîyay me. Yanî mentiqa tîyay de ma yî dewe yîme. Dewê ku Dimbilî jî mijûlîyenê, eynê mende Kurmancî mijûlîyenê. Feqet Dimbilî tîyay de Xela û hetê Midera esto, Maderan. Maderan. Û Çiri, yanî Çirê ma vanê. Eyne, yanî Dimbilî mijûlîyenê. Dewê ende hîrê may dewê Bayîqanî. Feqet cû to ra dewê Modka estê, Moda ku ma vanê. Eyne ma û sero de, yanî çiya û sero de. Pey min, pey koy de. Pey çiyay de, eyne mentiqa sûke wa ma vanê sûke Bilîs. Bitlîs. Bilîs sûke şima tera vanê. Yanî eyne jî henî vanê. Eyne dewey, yanî Zazakî tîne dewey de estê. Wê de jî hîrê çer dewê ku ma zanê hetê ma ra eyne Zazakî mijûlîyenê, feqet ci û ser de eyne Kurmancî mijûlîyenê. Ma û to ra jî, Çirû jî to ra ku vanê, eyne jî hetê Qozlixî ra to ra jî Zazakî estê. Yanî Zazakî teba çi ku ma zanê na mintîqa de, yanî tina çiyayê Urfayî ra ku yanî dewam kerino, Diyarbekir, Bîngol, ena yeno. En mil mile hetan tiya yeno yanî. Yanî hetê Dersî ra çinîyo, hetê sero de çinîyo. Hetna, ena mintîqa ku çiyayê ku eno yeno, Ta be sûke şono. Sûke to ra jî nêverno ra, Bitlîs to ra jî nêverno ra. Yanî Dimilî na mintîqa de estê. Dimilî, şima dor ver şima heme mesela kurmanckî qisey kenî. Dimilkî şima gava qisey kenî, şima zehmetî de vînenî, nêvînenî? Wele ma êdî ma musayme. Yanî ma hîna êdî ma kurmancîya ma, dimilîya ma, ma êdî hev ra şinenê. Ma ji bo ku gelê nêzîkî hev îme, ma mijûlîya ma, ma hev ra baş şinenê. Raşt a. Ti bi xo dewe de manenî ya? Nê, ez de Baykan de vinderna. Baykan de manenî. Belê. Şima eka êro şima semedê çi amê, şima êro amê çi kar bikerî tiya? Milkê ma tiya de estê, erdê ma estê, ma yenê pera bunyenê, ma ji na dewe ra şîme Baykan, ma yenê tiya de ma pera bunyenê û ma dorna, yanî ma Baykan de niştenê ro, ma tiya nêniştenê ro vega. Şima çend rojan rojî yên tiya, şima aminan daha zaf ez yên tiya, yanî? Amayîşê ma estê, zimistanî gele manê, ne aminî ma, yanî her gu heftê ma yenê tiya yanî. Honik o, hewayê rind o. Weş o, yanî hewa estîyay, Baykanî gele weş êrîyo. Raşt a. Şima çi mî ramit xo rê ya erdê şima na? Erdê man o, yanî tapuyê man o. Ma şo, yanî sebebî ci kernê, yanî tiya de milkê pî ma ra, pîrkê ma ra ku mendo ê man o yanî. Pîrikî mesela kal, bab û kal şima zî tiyay de bî, tiyay de, yanî qebrê jine tiyay de, tiyay şî be rehmet. Yanî ma tava çik ma tiyay ra şîme, esto 20 serrî. Yanî 20 serrî ku ma şîme Baykan, vernîya cê de ma tiya de bîme. Yanî jiyayîşê ma tamam tiya de bî. Şima zî qewet bû. Allah şima razî ba. Wexto to ma gele be xêr amê. Xêr mîyan de bî. Şima ser amê. Çim weş bî. Memnun bîne. Sağ bî. Hadi xatirê şima. Peki, şima ser. Xêr û selamet. Keko, merheba to rê. Merheba, teşekkür kena. Qewet bi to rê. Eyvallah, Allah to ra de razî bo. Şima se kenê ka, wextê çi yo? Wextê pîvadan o. Wextê cite o. Şima kixse rameno? E, kixsê ma nanê ro. Wextê citan o? E, o, urkê pîvadan ma nanê ro. Cite kernê. Zibil mibil kenê bila. Silmil şima kenê bila? Silmil, silmil kenê bila. Vega ma cite kernê. Ma xîç mîşî jê şanine pê, silmil kenê bila. Û urkê pîvadan nanê ro, kixsê nanê ro, to rê vayne, dorê milka şanine pê. Sênc mênca kenê. Sênc mênca kenê. Sênc xo telî çînyo, têle ma kenê xo rê. Şima hînî xo vîyarno, şima hînî bî Ewropalî, şima têle mêla kaş kerd. Ewla îdî ma têle rehetîye esta, ma têle xo rê arome. Û qazixê demir xo rê anême. Şima çira mên tiya, yanî xebatê erdî ene dewe çi ser o? Wela pîvad mîvad, ma genim şemerna, vaşî be 20 serrî, 30 serrî ma genim şemerna, ma xo rê genim ewil fistînî. Şima hên genim nêramenî? Nê, îdî ma na, vaş o, îdî cayê genima vaş o, ma xo rê pîvaz, sorikî, bîber, balincan, hewo ma nanê. Bostan. E, bostan. Şima semedê werê xo nanê ro ya şima roşenî zî? Werê xo jî nanê ro, eke zêdîya jî ma benê welatê serên xo rê danê be genim menim. Benê Veysel Qaranî? Nê, benê hetê Norşên, Xelatê, înî cara welatê serê. Ha, welatê serê şima vanê hetê Norşîne ser, hetê Bitlîs serê. Welatê serê, raşt a, hetê Serhed ser. Serhed. Serhed ser. Ma hetê Serhed rê. Şima tiya ra benî hetan uca? Şima benî Norşîne ya? Ma benê Norşîn, ma benê Xelate, ma benê Patnos, heta be Wan jî ma şonê. Heta Wan şima şinî. Şima bi wesayît? Wesayît ma şonê. En kar ro ra şima kenê, nê? Wela ma ro ra kenê. Va şî be 20, 30 serrî, 40 serrî ma ena îş kenê. Senî, yanî mesela ma vajê bay to, may to, pî to zî verco ra en kar kerdo. Ena kar karî. Ewe demanê pî min û maya mi de xo rê be estera bardîn be deşte, xo rê daynî be genimo, arî me be estera bardîn. Ew şa erebey filan çînî. Be astore berdin uca. E, be astore. Nika zî be şima wesayîtan benê uca. E, bêga ma wesayîda benê îdî. Senî şima, yanî rencê şima yena ca, yanî şima heq kun dest? Îdare kenê ama çi ma rê ci ra ame. Bes, Allah bîn bereket. Gava şima şinî hetê Serhed, şima gêrenê, şima roşenî, şima bi peran roşenî yan çû bîn gênî? Nê, wela ma beraber de, yanî bi genim. Şima roşenî genim gên tera? Nê, ama ma pîvadî danê be, ü teneka pîvadî, ü teneka genim. Ma henda. Di teneke pîvad, ü teneke, ü teneke genim. Ü teneke genim. Allah hanım. Şima bostan mostan siyar benê uca? Wela ma bostan mostan. Hetî Mametiya dewe, ez bawer e kana, zehf kê zî şiyayra. Hîç ma eşên qal dewe bike, yanî çirên tur rijîye, ban man rijîye. Wela zaman de kê xo êku barî, êku xerepîya, êku hesabê cînî ame, êku, welhasil îdî nam, kewtê vera jê vera qirîyê karî û dek pere xo rê şî. Dewe zaf tiya kan a, çend serr dewe tiya esta? Wella ez nêzana, bawer ke 100 serrî, 150 serrî ya vana esta. 500 esta? Wella beno. Ez zan 500 zêdetir zî esta. Wella beno, ema heno. Şima mal dewar nêkenê wê tiya? He? Dewar kenê wê yan? E, ma dewar kenê wê. Ma pas vek jî ra verda, ma dewar xo rê heywan meywan kenê pêwe. Şima peynir xo, în heme şima xo tedarek kenî ya şima tebera în ez gênî? Wella ma başqe jî gênî, ma ê xo jî îdare kenî, welhasil. Îdare kenî. Îdare kenî. Xebet bi şima rê. Êdî îşte razî bî, Allah îman be şima de, çima sera xeyr û selamet. Çima sera jora heta bitiye. Amîn. Temaşe ma tena dir, jo kek vana ke ya diznê ya girot, ez bawer nîya. Merheba to rê. Merheba, wela. Senîn î, şima rind î? Ma baş î, ma şima baş î babi. Sabi, ma razî bo. Se kerd, to diznê yan to girotênî? Ya mi dizne, ya mi dizne, mi dizne. Di heb kerg def mi dizne. Di heb, dew de belkî di heb kergê tena estê, to ê zî diznê. Nê, nê, gavana bî to zef. Nê, nê, diznê, mi girotî. Ma yarî kenê. Mi girotî, mi girotî. To girotî. Afiyet bo to rê. Eyvallah, to bi çi girotî? Teşekkür kera. Mi heb cîn 10 milyon girot. 10 milyon. 10 milyon. Ti zî dewij î, tamê to dewij ra ju kergî girotê. Ez dewij a, mi dewij ra kergî girotî. Ti kergê to çinî kî xê? Kergî mi qelîya, êş kewfîn qelîya. Hêş da pero? E, êş da pero. To enî semedî tu bikerî wey to girotî? Erê, belê. Yanî hêş da pero co kerg qenî mendî. E, ji bo cî. Qenî ak bikerî ma ak bo mi. Dîk to esto yanî? Dîk, yu dîk, yu kerg. Yu dîk, yu kerg. To qîm keno jo dîk jo kergê? E, bet. Ma di hebî nadê bigînî ma kişî. Yunga cara ma di hebî nadê bigî. Şima hên, eke şima dewe de se kenî, wext şima sên vîyarîyeno, hên zimistan amo, şima se kenî tiya? Wext ma gel weş o, dar ber ma esto, kêf kêf mano. Kêf kêf şima. E. Şima nika ke zimistan şima se kenî tiya? Zimistan gel weş o, beroj o, her cay weşêr o. Raşta tiya veroj o, tîj dano, vecîyena, heta şina awan dano pero. Belê. Belê. Şima xebatê şima tiya ser çi ya? Xebat ma heywancılık o. Heywancılık. Belê. Ti heywanan kemî? Belê. Roşenî zî? Belê, belê, ma roşê îdare, normal o, îdare ben. Allah şükür. Şima tiya roşenî yan tucar yên tiya, şima benî teber? Yên tiya ma roşen, ma dan pîl. Dan tucaran? Belê. Peynîr û ê şima tira virazên yanî? Sade ê şima goştê ra? Sade ma roşê ma, biqewerî ma werê ma nêroşê. Eno zaf çînî o. Zaf. Rotiş penîr ma gel nêroşê. Şima bi qasê xo şima virazên? Qas xo ma virazên, îçer qufey ma werê bi qewerê xo. Dewar şima gaynî ya? Dewar yê, gay yê. Yanî gaynî pîlî? E, gay pîlî ma roşê. Heba cînî 1 milyar, 1 nêm. Senî yanî pere keno yanî? Ortalama yanî. Pere hin xo nêkero ama ortalama. Ortalama ma çinî ça vanê pere nêken, ti vanê ortalama. Demek ki şima weş roşenî, hiç vaya roşenî ya? Tabii roşenî. Erzan o yanî, giran. Bîyo ercan ê. Bîyo ercan o yanî, giran xo nîyo. Gor ki kilo cê 5 milyon nêm, 6 milyon canlı olarak. Bi canlı şima kiloyê? Belê, canlı. Gava şima roşenî şima pere xo pêşin gên ya? Ma pere xo pêşin gêrî. Yan vanê no aşm batê bêrî? Nê, nê, ma pere xo pêşin gêrî. Pêşin gênî. Ene dewe de tiya zaf weş o. Peynî tiya zî, îşte vanê norşîna dar ber û şinayî heme. Weş, esto, esto. Dar ber zaf o. Dar ber zaf o. Belê. Şima çîke ramito yanî? Yanî şima çi ramenî? Genimi? Genim wela ma vêga nêfînê. Vernîya 20 serrat ma fit, vêg ma nêfînê. Şima genim xo zî heme teber ra gêro? E, tev ma gêrê. Yanî ke dewe de manên ti tena heywan kenê wey? Heywan ma kenê pê. Xercî ti çu kar nêkenê? Nê xêr. Bostan mostan çi çinî? Bostan bi qay yiyecekê xo ma nim kerê ma. Îhtîyacê xo, piyaz xo, torvayên domates xo ma bi qay yiyecek ma esto, îdare beno. Ha. Raşt a. O keko jî ame tîya. Merheba to rê. Merheba, şima sera. Sağ ol. Çim weş bo. Senî? Sağ ol. Baş bira. Ma va belkî kerge de zama qefelna van mi girota. Xo xelesna. Baş o. Şima senîn, durum şima senîn? Sağ ol, teşekkür ederim. Baş, elhamdülillah, sağ ol. Şima se kenê ke senî vêreno zimistan o? Wella zimistan o. Ya keye de ronişteyme û talbê heywan meywanê xo kerme. Çi kin, tu şey nêkenê. Şima heywanî kenê? Wella her gün hîrê çar hebî çêlekî ma xo rê kenê pê. Pes çinî yo, mêşinî çinî. Çêlekî ye. Çirê ku şima mêşnan, bizan nêkenê wê? Wella ma nêkenê, tu kes nêşon şu hanî, werdî jî şonê xebe xo rê mekteb wanenê, tu kes çinî yo ke hebe vera. Şu an. Eşa bi raştî zî dewê şima dewê bizan a yanî. Dewê ma dewê pes o, pesê sîya o, mêşnê nê, pesê sîya o, mêşnê. Yanî wê he baş keno, serê keyî 100 hebî pê kera. Dewr şima me koy moy yanî. He? Va dewr ver şima me koy tam gore bizan ro. He, gore bizan ro, çiya o. Îşte mêşinî peşmê esto, devî ro, dara eseno, nêbeno. Feqet pesê sîya de baş o. Ma ana dew de hê tayê gerên, dew şima ana zaf weş eysena, ana hîç boyê kanî tera yena. Ban kan tede estî. Yanî ma şinî tutî ma de zeku 20 ser verco ban est, hema ez tîya estê. Ama zafê şêra, yanî dewe zî hîç nufus zaf, kê zaf nufus tay o. Çirî? Wella îşte gencî, îşte şonê batê, şonê mektebe, ê ku öğrencî yê, ê ku öğretmenî yê, xo rê wanenê, îmkan îşte sağlamış kenê, buna cixad. Yanî buna cixad. Tu gelir tîye çinî yo. Ha, gelir çinî yo. Îşte heywan, guna heywancılığı ba, heywancılığı jî ma dest pê nêkenê to şino. Kek min, semedê vatê to berxudar bî. Sağ ol, teşekkür ederim. Xatirê şima, çawê şima. Çimê mi sera, xêr û selamet. Dayê merheba to rê, qewet bo. Merheba, Xwedê ji te razî bî. Tu çanî, baş î? Ez baş a, ti senîn a? Wella baş a, ne tu de çiya de baş a? Sağ bî. Ti zana Dimilkî zana yanî? Tirkî? Dimilkî zana? Tirkî zana, ez zana. Qewet bo, to nêka nan pojena? Wella nan pojena. Şima nan xo her gave tiya tenûre pojenê? Pojenê tenûrê be. Tenûre de şima, tenûre de pojenê. Tenûre de pojenê. Nan to germin ma wenî, zaf weş o. Afiyet bo şima rê. Ma çukin yanlış nêke, gava nan to nêvêşo. Tişa nêkena, dî şima de baş î şima. Şima mîr xo ti alawena, her çî ti kena? Wella jî ez kerna mîr jî. Nan jî ez pojena, mîr jî ez kerna. Kênê mênê jo çinê ki vêvî? Kênê çinî, kênê estê mektebê dî, vêvî çinî yê. Vêvî zî est bêxêr yan çinê ki? Nê, çinî, çinî. Çinê ki? Ha, çinî. Ez xo zakê me o, ma nêzewicî ana. Şima mîr, ardan xo şima tebera gênî? Ha, ma tebera gênî ma. Yanî genim tebera şima tîya? E, genim ma arnî û ardê xas arnî, danê be mîyaro, mişanenê mijî dan bas. Şima nê birê xo zî, birê mazêr şima. E, darê mazîyan. Şima velg tera kerd? Ha, velg, velg cira kernê, danê bi heywanan. Û arnê fîne. Birê şima manê, şima peyîne tenûre ken germin. Adres nêda. Aynen. Ti çend rojan roj nan pojena? Allah. Kuma pê sera bina, ha, yo roj nê pojena, pê sera nê, yo hefteyî darbe pojena. Wele. Wele, nan tu zaf weş o. Bor ya, afiyet ya taze o. Ha, ana, nê, ana, rojek ez derbaz nêbo. Nê, fîne buzdolabî û ka xo maneno yo heftê jî wê de ba. Ya, şima musê buzdolabî la. Ama musê buzdolabî, her kes musê buzdolabî. Tiya dewa de her şey o hazır şima hî. Her şey ma hazır, ma bîne rehetiya xo de. Ya, ma ona rehetiya xo de. Rehetiya, ki. Tiya nanê ku şima, yanî nanê ku, nanê werî şima virazenî, şame, çi ku est yanî eydene dewe? Her taba jî esto, ma pojenî, her taba wero. Çawa pojenî? Yanî şima her çî pojenî? Her eşya pojenî. Çi yanî ena dewe re xususî ena dewe re çi? Ha? Xususî dewe re? Yolla dewe re sorkî ena, balincanî ena, o dermanokî ena, o eşya ena, her taba ma esto. Dermanok çi yo? Bîber, îsot. Ha, bîber, îsot. Îsot. Tamam dayê, ma to rê qewet bo. Xêrê Xwedê, ser çavan. Ma qatê xo bî, ti nan nêvêşnî, ma zaf qisê nêke, ti nan nêvêşnî. Nê, nê, tişe nêke, nêvêşna, na. Ti ma ser amê, xêr selamet. Senîn a dayê mi, baş a, rind a? Wela ma de baş îme, xo rê ma jî na çiya de me, ma îdare ya, wela. Denim o, cayê ma de weş nîyo. Cayê şima çirê weş nîyo? Weş o tiya. Bager esto tede. Bager esto. Baş o, îdare o. Jî wekî to ame mi rê va ti têde çi kerina va, va serê cinî çiyay. Mi va wela cayê pî ma û pîrkê ma tede bîyê. Ma jî xo rê tede me, tede de weş o, weşê ma yeno va. Ez tiya mi rê weş o, bes o to rê yanî. He. Raşt a. E, wela, de ma çam kine. Ti bûkî ene dewe ya, ti teber amîya tiya? Nê, wela, hana, aw ke, kuşmaşî poy ke pî min o. Pî min wê de. He, yanî ti zî ene dewe ra wa? He, wela, na dewe ra. Gava ti çend serre ya ti zewecîya wa, ma hîç qalê verco bikere. Ti çend serre zewecîya wa? Wela, 50 serre mi temam nêbîbî bawkê. 50 serrî vace, 50 serrî o. E. Ma rê 50 serrî. Ama xo ra ê wext de, o çax de heme o emir de zewecîyê. Ma rê hîç qalê dewe verco bikerde. Leze zewecîyaynî, vêga wekî vêga nîyo, vêga 50, 20 serrî temam beno, paşê zewecîyenê. E, raşt a. E. Verco zî jo camêrd nêdîne, hema şîne ver de vatene en mêrdê to. Eka zî Nê, nê, wela, nîyameynî, yîne nêdînî vêga. Gono bêne pîne hete, hev û dû vînenê, pasî. Hew gav şima ma kênê xo daynî. Nêvatînî ku ena yo. Verco dêne, kam şi ser şi. A şew kam şine verco, vate mêrdê to eno. Nika tiya pîya gêrenî, xo şinasnenî, raşt a. Ya. Dewe de şima se kerdine, wext zaman verco de? Wela wext zaman de tang bîye hew gav. Vêga dinya îdî bîya behraya, îdî eşya esto, vêga ew gav kotek îdare bîya. Kotek îdare kardînî. Senî şima zehmetîya wext kaş kerdine şima? Ma xo rê tay dexil fistînî, genim fistînî. Û to rê vaj ne, ma nim kardînî. Wela hay wekî vêga bi Anadolu nêşînî, bi îşî nêşînî. Ama de kê de bî çende hebî heywan xo rê karnî pêwe. Ew heywan bî, pê îdara xo kardînî. Çende hebî gîskî rotînî, her ke yo golik rotînî, ew bî. En dewe ma rê çi qal dewe bike, tiya zehf banê rijiyê, şêra, ma rê çi qal dewe bike, tiya banê zehf ema nufus zehf tay o. Çirê? Dewe jî wela xerepîyay. Meşt ra şî, heme şî. Katûkê me, katû de heme henî cayê xirbê. Nêmendî. Ama ma tay mendîme. Xirbê tiya zaf estê? E, wela estê. Milet şîyo. Milet çir tiya ra şî ra vana? E, wela nêqedêna û şî. Ya tiya xo nişke wey kerd, tiya goşber bişî. E, şî. Şî xo rê xebetîyenê werinê. Tamam dayê, semedê vatê to kê awan bo, miqatê xo be. Xatir bê to. Oxir ba, o çima tera. Ma rê musade, ma înê şêre hêdî dê. Oxir ba, o çima tera, Allah. Çim weş bî. Temaşe ma, ma çend hebî? Jo, di, hîrê, çar, panc, şeş, hewt, heşt. Ma heşt tûtî, di heb xar ma, hîç xara key ke, bi di tena nêbeno. Şima bi tena, di heb tena xaran key kenî? E. Xê, çirî xarê şima çinî kî? Çinî. Çinî kî? E. Bizanê şima rê mi şehre biyardin, sûk ra mi şima rê xar biyardine. Ma tiya gele kay karînî, ma atiya kay karî, ma hev ra barînî, milet daîm ba ma ro, ma daîm ba milet ro. E. Ma tena xara key kerdine? E? Ma ronaynî, new des heyî ma ronaynî, ma tiya kay karînî, ma çaxê ma hev rê bermayî, ma bermaynî, ku ma hev ra barî, ma bermaynî. Kam ra berdo? Bermaynî, şîn be pî xo tevayn welîgê mi ra girotî. Bidimêne xaran mi. E. Û ma gelek kay kenî tiya, heta tarî roja ma tiya ra heta poşînî. Henî nêbî nêşîn roj. E, raşt e. Şima henî kar go bîn, şima çi kay kerdine? Yo, ma welî kay kenî, ma şonê be verê me to tope kernê, ma şonê mazî kay kenî, ma barûy kay kenî ma. Mazî şima top kerdin bi E. Zê xaran kay kerdin? E, ma top kay, ma bayîn rotîn dayîn be etara. Tev kenê be sabûn. O bîn to va çi nameyê çi? Mazî? A bîne? Baruyî. Baruyî çi? Ha, baluyî. Baruyî, yê pîlî est ya. Çobeyîz ke kerdene. Îne jî wernê zimistan fînê de binê herê xo rê wernê milet. Enî şekerê cin esto wernê. Şîfalî yo. Raşt a. Şeker zaf rind o. O çiwalik esto, pê jo çiwalik an dan piro şin şima ez kenê kî? Ma weş kay kenê, ma gere, ma yanî her tabaçê ma esto ma kay kenê yanî ya. Nika hema zî kay kenê ya hiç bi kemî, zê verco nîyo? Ma îdî vêga kay nêkenê, îdî o ka cîne sira. Ti çi kay kenî? Hiç tope. Tope. Tena tope? Olikî. Olikî. Mazî. Mazî. Mazî ti top kenî ya? E, ma. Ti top kenî, anê şima pîya kay kenî? E, bone şima neke çend hem tutî şima, xur mazîyan ya zî balyan biyar top kerê, daha rind o, zê di heb xaran. Ma neke xara, di heb xaran dima pey. Sîno xar to di heb têne? E. Panc hebî? He. Hêça Sîno to limitî? Sîno cira bere. He? E. To limitî hêça xarî? Öyle. Öyle. Az bir xatirê şima. Az bir xatirê. Temaşe ma erdê, ma hê ver roj de, ver kî de, apo kar kerde, ma amê, ma va cir qewet zî, enete dewe, muxtar dewe zame. Merheba to rê, ma to bişinasne. Merheba, şima sera, xêr selamet. Namê min Mehmetcan Akıncı. Ez muxtarê dewan e. Ne şima yo çima ser amê. Dewe de gerê ma vanê şima la wextê şima sîn vîyarneno, şima çi karê kenî, zehmetî şima, weşî şima? Wella şu îşê dewa de beylî yo. Yanî îşê dewa beylî yo. Eğer dewlete ra ma rê yardim bîya, raya ma, awka ma virazenê, enê tebayê ma de normal. Fakat wellahî nê raya ma ray ya, nê awka ma esta. Ma gava xura ma ray ramê, ray şima rind nêbîya? Nê, raya ma gele de pîs ya. Eva emser çend serê o sera ku virazenê. Û vanê ewro nê meşte, ewro nê meşte kay dî kî yo. Şima dilekçe milekçe ti nêdanê? Biram dilekçe de genişletme mi waşto. Yanî mi vato ena ray şima virazê, jê qebul nêkena genişletme. Daha bi hîre. Bi here, here, ma bi here ekne. Yanî gele zêde tenge ya. Di erebî raştê ev binê nêvîyaryenê. Çend nufus ena dewe esto? Ti muxtar nika ti zanî? Dewa min gele. Kutukî qeydî ser ena dewe. Vêga gele bîye, ena tenî nêbîye. Nêzîkê 100 keye bîye, tev şîye. Yanî ve mendo 20, 25 keye tî de. Erê, arazîyê ma de berre de, arazîyê ma çinî yo. Cayê ku esto jî tede, traktore, wesayît têwe nêgêrno. Wextê ku wesayît tede têwe nêgêra, ena arazî. Înî zehmetî virazîyena. Zehmetîya ma gele virazîyena. Heta be vêga ma be gaya şite kardînî. Eyne, vêga darîya we. Axir be estera şite. Estera jî vêga îdî fek cîne ra jî varde ama tev wa era. Tu kes şite nêkerno. Beno vaş. Beno terekîyeno, beno. He, wella beno vaş. Eke ma qederê, ergê 100 metreyê xo rê şite be pê. Bostan, biramî. Bostan, ma kenê be nem xo rê zebze mebze nanê ro. Yanî ji bo rotişî çin yo. Îdara ma jî yanî de zor e. Îdara ma jî nêhendî ya. Dor ver şima heme mesela ez tiya hetê ziyaret ser, Veysel Qerenî ser heme Kirmancî. Tiya jo hîrê tenî, hîrê, ma hîrê dewe aşîreta ma, Çirê aşîretî jî rê vanê. Çirê aşîretî hîrê dewî Zaza ya. Xela, Midara, Çir. Xela, Midara, Çir. Ez emine pers ken. En Çirê, en aşîret şima çar hamo tiya, şima zanî ya nêzanî? Vêgay ma, ma Îran ra amîne. Kokê ma Îran ra amo. Ko Îran amo. Îran ra amo. Kokê ma Îran ra, ma Xela olarak ma Îran ra ameyne. Çend serr vercu amo şima zanî? Wella şî bi, ewa rojî ma kewtîne de înternet nim kerd, nîzîkê 300, 350 serrî ku ma ameyme. 350 serrî. Ma cora fisîyayme. Bî vela yanî. Ma cora fisîyayme. Yanî, xelanê ma de Patnos de estê, de Silîva de estê, de Konya de estê. Canbeylî, Canbeylî, Konya, Canbeylî tev xelanê. Yanî miletê ma gelo de cay. Yanî aşîret, awa bî vela şîye me. Bîye ve vila. Te bîye vila. Hormiz, Merkok, Xelanê ha. Senî ti muxtar ra razî yanî? Îş ma vîneno? Muxtarê ma baş o. Baş o. Muxtarê ma baş nê, ma ra xo ci nêdaynî. Raşt a. He. Demokratîk o. Şima se kenî, durum şima senîn, şima çi xebate kenî? Wela xebatê ma heywancîlix o. O yanî ev iş yanî. Karî kî şima kenî, karê dewe kenî? Senî ti kar, hên ti eşken kar bikerî yan ti her çî to fek tera vera do? Eva şeş hewt rojê homa yew motor here mi têra vila nêkaro. Mi nêbeno, nişka. Îxtîyar bîyo ancax. Hê, tutî motî to çinê, hetê to bikerî ya? Wela ez to xulamê to ba Stenbol de. Stenbol de bê zewacî homa ci rê zaf pere gono, qalan gêrnê. Jo îxtîyaran qayîl nêben ti vanî? Muhtemelen jo îxtîyaran qayîl nêben, ana nêbeno. Yanî pîlî ma, îxtîyarî ma her çî ma yê, gere sen qedir qîmet bidî ci. Qedir qîmet nêdanê, heme bîyê mi aşlî îdê yew çî îxtîyaran nêgêrno. Daha nêben. Demek şima weş tut nêkerd wey. Şima rind wey kerdin, eke wayîr şima vejîyo. Ya şima tedayî kerde, se kerde? Ma se kene, hanî îşê ma hina yo. Yarî kende. Îşê dewan o. Tekî jo biray qise ke va ma tiya bostan mostan gava ma ramenî, gava mar qîm biker, gava zêde bimano, ma benî Patnos, benî hetî Van ser roşenî. Raşt o, raşt. Şima zî çuwenî, şima het esto yanî? Aynî, aynî. Yanî tay zêde şima heme aynî kar kenî dewe de. Aynî ma kar kenê, zebze mebze benê hetê Mûşî, Wan, Erdîş, vurnenî genim ha. Şima vernenî genim, genim arnî. Kê şima awa bu, xatirê bi şima. Şima ser, xeyr selamet. Sağ bî. Nav gula. Şima, sağ bî. Şima ser bre. Xeyr selamet amê. Sağ bî, ma razî bî. Temaşeyê Tanya Dirî, bernama êrî Veysel Qaranî de bi, dewê Xelqe de, ma amê peynî bernameyê xwu. Tiya jo hîrê tenî, hîrê dewe estî, dimilkî qisey kenî. Îna jo wa. Dewe serî bostan de, serî kixser amenî. Zaf xortî şinî teber de xebetîyenî, goşberî. Ma pîya vînê, ma pîya amê ser ekran şima, hetan bernameyê bî, biman weşî de, xatir bi şima.